Święto plonów gminy Wieluń tym razem zorganizowano w Masłowicach. Po dziękczynnej mszy w miejscowym kościele korowód dożynkowy przemaszerował na teren boiska sportowego, po drodze podziwiając wystawione przez mieszkańców wsi świąteczne dekoracje. Tradycyjne ośpiewanie plonów tym razem przygotował zespół śpiewaczy Czeremcha z Rudy. Na scenę z bochnem chleba wkroczyli starostowie dożynek. Zostali nimi Anna i Robert Betkowie, rolnicy z Masłowic, którzy wspólnie gospodarują od ponad 20 lat. Jako gospodarz gminy Wieluń przyjmuję ten bochen chleba, wypieczony z ziarna pochodzącego z tegorocznych zbiorów, i obiecuję dzielić go mądrze i sprawiedliwie, aby nikt, zarówno w mieście, jak i na wsi, nie był głodny. Bóg zapłać. Po przekazaniu chleba burmistrzowi i podzieleniu się nim z uczestnikami święta nastąpiła prezentacja dożynkowych wieńców. Na placu przed sceną pojawiały się delegacje z poszczególnych sołectw gminy Wieluń z własnoręcznie wykonanymi wieńcami. Tuż obok stoiska ze smakołykami i rękodziełem wystawiły koła gospodyń wiejskich z Masłowic, Jodłowca i Sieńca. Były też darmowe dmuchańce dla dzieci, a na scenie talentami artystycznymi popisywali się uczniowie ze szkoły podstawowej w Masłowicach. W dalszej części gości dożynek bawił wieluński zespół Tadeusza Nic Nie Rusza. Zapewnieniem dobrego humoru zajął się kabaret Drak, a jako gwiazda wieczoru wystąpił zespół Loka. We are the ones they left behind. And I wonder when we're ever gonna change. Leave it under the fear till nothing has remained. Po więcej zapraszamy do tematu tygodnia.